Croeso nôl I heno a croeso nôl I stafell ymarfer band pres gorau'r byd, band pres y Cory. Mae falch iawn o ddeud bod dwi'n cael cwmni 2 aelod o'r band rwan. Gareth, na I ddechrau fy ti, mae wedi bod yn berthnos hanesyddol iawn, ydw I? Penwythnos gwych I dweud y gwir. Dwi'n lwcus iawn I fod yn aelod o'r band yma, band mor llwyddiannus, I gystadlu yn Neuadd Royal Albert, chwad. Rhywbeth ges I fy magu yn y ronda, dim ond breuddwydio I gystadlu yn y gystadleuaeth yma, ac I ennill nid 2 waith, ond 3 waith nawr, yn ystod y 4 mlynedd diwetha. Chwad, rhywbeth chi'n tyfu lan yn meddwl byddai byth yn neud, ond chwad, I gael y cyfle I gystadlu gyda'r band pres yma, wel, band Goron I byd, fel nes I ddweud. Sean, be yn union ydych chi wedi wneud dros y penwythnos? Be ydych chi wedi ennill? Wel, dwi weddol newydd i'r band fy hun, a hwn di'r cystadleuaeth yn gyntaf dwi wedi ennill efo'r band. A fel Gareth yn dweud, mae'n ffantastig o deimlad. Dros yr wsos, oedd yn gweithio a gweithio a gweithio, ond oedd o fel bod pob dim yn dod at ei gilydd yn hawdd. Mae'r band yn gweithio yn galed iawn, a wel, mae'n dangos, ynddi. Da ni'n ennill lot, a mae'n uffern o deimlad. Da ni'n cael dathlu wedyn, da cwbl o beins hefyd. Ie, dwi'n siŵr chi. Wel, na fe, mae angen llenwi'r cwpan na, ynddos. Wel, o'na rhywun yn deithau gynnal, chos allwn ni edrych ar y gwpa yma, fama, cwpan anferth, o'na rhywun yn deithau, allech chi ffitio 48 peint o gwrw tu fewn i'r cwpa yma, a mae'n debyg bod chi wedi trio hynny o blaen, Gareth. Dyn ni wir? Wrth gwrs, mae angen gwneud y peth yma, ynddos. Ond na, dyn ni'n lwcus iawn I gystadlu yn y gystadleuaeth yma a ennill, wrth gwrs. Mae'r band nawr, dyn ni'n siŵr, dyn ni'n cwpla'r blwyddyn yma ar frig, band rifin yn y byd, am y 10 mlynedd yn olynol. Felly, chwad, tipyn o gamp. Ond, na, be mae'r band yn neud ar hyn o bryd, mae'n eithriadol. Chwad, canlyniadau o'r Goron, mae chwaraewyr yma I gyd yn ffantastig. Does dim un chwaraewyr proffesiynol yma, ond dyn ni wir yn chwarae fel chwaraewyr proffesiynol. Be mae'n golygu I chi, Sean? Allai di roi mewn geiriau faint o anrhydedd, faint o fraint ydy o? Ddim rili, ond mae'n rili feddwl y byd i'r band cael ennill pethau fel hyn. A cael chwarae yn Neuadd Albert, Symphony Hall yn Birmingham mis nesa. Da ni'n mynd I Brassing Concert I Gateshead. A chwarae yn llefyddol yna, mae'n feddwl o byd, a ennill nhw even mwy. Mae'n rili yn anodd I glyrau pobl, especially pobl sydd ddim yn deall be ydy bandiau pres, be da ni'n neud pob weekend. Well, ffreifon I looks, de, ond mae'n feddwl o byd yn I gyd. A gynsynu iawn, Gareth, ydych chi symud ymlaen i'r Almaen wedyn diwedd wythnos yma? Wythnos yma, dyn ni yn Almaen I wneud 2 gyngerdd, ydyn. Syth fyna wedyn I Gaerdydd. Mae cyngerdd yn Coleg Cerdd a Drama yng Nghaerdydd dyn ni, a wedyn lawr yn Gaerfyrddin. Felly mae'n lyflu dod nôl a chwarae I pobl yn ardal ni hefyd, I ddathlu gyda nhw be ni di ennill. Wel, dwi'n edrych ymlaen I glywch chi chwarae, sewch chi nôl eich safleoedd os gwelwch yn dda. Diolch am y sgwrs. A now then, Philip. You are the Chris Coleman, if you like, of the team, aren't you? You must be very proud of the achievements. Yes, absolutely. Incredible achievements. And, you know, I conduct the band twice a week in rehearsals, and then we have such fun together on the weekends, and we've ended up with this Grand Slam. The players are all inspirational to me, really. And it's an incredible achievement, not been achieved for 21 years. So I think we're all very, very proud of each other. Well, I am very much looking forward to listening to this now. Without further ado, if you'd like to carry on, rhowch groeso I band pres gorau'r byd, y band pres y Cory.
'Na ti Dawn yn llongyfarchiadau i fand pres Cory a phob lwc iddyn nhw yn yr Almaen. Ie, yn wir.